Merhabalar. Bugünlerde herkes öksürüyor. Öksürüğe de çare bulmaya çalışıyor. İşte öksürük için tam size göre bir tarif. Bunun için ne mi gerekiyor? Bir çorba kaşığı bal, bir çay kaşığı zencefili alıyoruz. Koyuyoruz balın içine ve biraz da limon sıkıyoruz. Limonu da sıktıktan sonra bunu güzelce karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra bunu özellikle 1 yaşından büyük çocuklar kullanmalı. 1 yaşından küçük çocuklarda bal yasak biliyorsunuz. Ve bunu günde 3 defa çocuklar bir çay kaşığı, büyük çocuklar bir tatlı kaşığı, yetişkinler ise bir çorba kaşığına kadar kullanabilir. Günde 2-3 kere kullanırsanız öksürüğünüzün rahatladığını göreceksiniz. Çünkü bu karışım size şifa verecektir. Ve ne yapıyor bu karışım? Özellikle akciğerlerimizdeki iltihabı temizliyor. Balgamın akışkanlığını artırıp balgamın daha kolay çıkmasını sağlayacaktır. Ve virüslere, bakterilere karşı etkili ve bronşlarımızı genişleterek öksürük refleksinizi de yumuşatarak sizin öksürüğünüzü rahatlatacak. Öksürükten uzak, sağlıklı günler diliyorum.